Hlanganisa na n'wina hi mi tisela tinsimu ta hina leti humaka ka album leyintshwa ya hina leyi vuriwaka From Glory to Glory. Risimu ro sungula hi ri khomelela. Risimu leriwani ri tile ka mina loko loko ndzi ri tsala tanihi hlohlotelo leswaku ri a hi tshameni ematimbeni ya Hosi hi khomelela exihambanweni hikuva xihambano hi xona xi tisaka ku hlula ka hina va yindlu ya ku pfumela. Ha Yesu Kreste ha hlula. Hari ya wena mzalwana yi le kusuhi. I ntsako ku ni tivisa Sister Mo Maureen a a yimbelela risimu leriwani hi ku ri khomelela. A hi katekeni. Vayingiseri va hina, i nkateko eka nkarhi lowu hi hanyaka ka wona ku hi kuma tinsimu letintshwa. Risimu leri landzelaka ra ku a dzunisiwe i risimu leri ndzi ri kumeke loko ndzi kha ndzi dzunisa hosi, loko ndzi kha ndzi khongela. A dzunisiwe ra kumeka risimu leriwani eka album ya hina From Glory to Glory ya Go Explore. Hallelujah. A hi katekeni. Come on, everybody, just praise the Lord wherever you are. Because he's worthy of all the praise. A ri fani na ra vanhu. Mingiseri, swi nga endleka u tshikiwile, swi nga endleka van'wana va ku tsan'wile. Mara yi mi ni ku byela ku ri Xikwembu xi ku rhandza njhe leswi u nga xiswona. Halleluya. A hi amukeleni Rifilwe loko a ta ha yimbelela i rikulu rirhandzu ra Yehovha. Let's welcome Rifilwe. Hallelujah. Praise the Lord. Come on. Irikulu rirhandzu leri ra hlamarisa, rirhandzu leri irikulu rirhandzu leri rirhandzu ra Yesu. Rirhandzu leri ra hlamarisa, rirhandzu leri Kachimbambano ndiwe Yesu amherane rone runyita ndiwe mulaifa nendingwana wa Mudzimu. Ndirufundo, Glory to Glory i album leyi nga wina yi nga va the best album for the Crown Awards 2020. I album leyi yi nga tlhela yi kuma award ya le Africa. Yes. Hlima Africa Awards. Yes. Na mi hlohlotela hi ku titsongahata ku ri a hi yeni ka ti-social networks ta hina. Loko mo ya ka go.explore mi to nghena ka Instagram. Loko mi ya ka @gospelexplore mi to nghena ka Facebook page ya hina. Eka YouTube mi nga kuma tinsimu leti hinkwato ta ti-videos. Hi kombela mi subscribe. Yes. Hi kombela nseketelo wa n'wina, ha khensa. Risimu ro hetelela ri ri the enemy shall not prevail. How many overcomers we have that are watching us this morning? The enemy shall not prevail, shall not prevail against me. The enemy shall not prevail, shall not prevail against me. The enemy Shall not prevail. shall not prevail, shall not prevail. The enemy Shall not shall not prevail. against me. No evil formed against me shall prosper. No weapon formed against me. No, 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 no. No evil formed against shall prosper. No weapon formed against me. No, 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 no. The enemy Shall not prevail. shall not prevail, shall not prevail. The enemy, Shall not prevail. the devil is a liar. He will not prevail.